mwatamburwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumana na akabhuku kesuka Mucaala Waazyiba Ansi kabhuku kakarembwa aba David Chisangano mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 3 koti mubuzo bwasuno tulalanganya Cibalo 4 vakanana makani akupamba Mucaala na akabhuka hapo mamonga mukaintu wakwe abana bakwe bosanwe bakali kuchera chishu chakuya kusambara kumushika hodi kuno wakamba hapoma pakati wakainguraniria mukahapoma hapoma wakakwera kauno wakhala monga wakakhala buyo ansi ngakunyina umupaka uno mbuli chirengwa chakutaranganya bana mumikwashi kunyina wakali kuyeya kuti aphegwe kauno awalo mwapona baoshi mundunda wakahaneriya ndapona mwapona wakaingura hapoma mbayumu bachembele wakabuhaneriya mbayumu pere mapenzi ngovataka ruvino wakaingura hapoma wabonwa musa wakahamwananeriya moni wakaingura monga kutatovere hambwa akahigwa neriya takaliko kudirwe pe abobo tivakahivene amwana oyu vana hapoma vakayeya kuti achare mukaintu kulanga vana riyakachitika dirwe ngonguoyu mwana wa mwenima jipende musa ulihi kuti pamuchara parakatahenga kaya kubonwa mizimo mboturi papati kare nkuhipa kuti gati chihumo takahibwi junzajiro wakumulera nguwe Mucaala vana nyina avalo nkubalaya kuti mwana wokwapo awalo oyu ulatulerekaleza wakamaniha hapoma vachu vasa twabikirwa kale mirawo iri 10 kuchiri kumatarikiro teka ivana va Israeli vakakupedwa kumbere mirawo tonavona charuvira omuntu nkubika mirawo tekwa vakale kusalulula ono sena kuti nimwakandibikiride mirawo kuvana va mung'anda muntu ulalangirirwa kuti tuvone mbwavede noya kumubikira mirawo kuleka kuti kunyina charuvira watondeha kale kusalaula wakalipiririhaneriya kwakali kusora kusisa bubi bwakwe mbubo basa natwa rubihenga mwatujatira wakaingura chakuliremeka hapoma ihe akatwamba ino nali wa mukowa wangu oyu mwana nimwandipa mirawo yakumubamba wakabuha muka hapoma na mundunda basa tinda tituzwangane buya oku kwali kupandika kwa bunyina mirawo liyonse ilabikwa yendereha chintu chenzu mumunzi kuti waula chimbayambaya sikapepere na chintu chimwe buyo balakupa mulawo wokubereha chintu echi khambo kakuti vachipamba balakuyanda osikuula wapo takuli kuti ngakuli kutakushoma nkova jisi wakasandura hapoma chipapeda marayirire ingavayeya kuti tokweruhipo oula chintu chiya andime nkokuti muyeya kuti ndinyina ruhipo rwakulera Mucaala wakabuhaneriya aya makani alatusakanya atwaleke buyo pesi bantu bonse vana bukwetene bali jisi makani akulayirirana khambo mesa abantu alalanga mizezo yabo irayeya milimo yabo irabandika muntu ngoyanda werede kumulaya kujatikiha antenda ya mumigwagwa kutali kuti mumulaye nanjira mumapenzi buya wakaindiriha kubandika hapoma sena nyevo kuendereha mukwashi wanu muenderehe kwa abantu buya aumwe mukwashita muhikuti ula mapenzi anguwe bantu kunyina nobaleka kubandika nekuba kuti uchite chipotu kunyina nobaleka kuhwiya kaiba humbuka kuti waronchatakoha kuchita kuti mukulika ula ali nguwe uyanda kuti mwenzi nyina achichite onomepo kuyemberwa abantu abalo balami kwa shiyapo ingata ndichikohipe sena tamukahika ambyoka kuti kulira kwa ngoma ndubambo chintu chonse kuti chiswitirire kwerede kuba rugwasho rumwi abalo abo bantu bategwa baratulanga kuleka kuide kuti uhwiya ononyebo buya bauhi mundunda kumubuha masimpe inga kuli muntu unga wayanda mwana amwe hina kuinda wagwe wakabuhaneriya sena tohi kuti Baibele lyamba kuti yanda mwenzi nyoko mbulimboli yanda omwini teka indi nyo muhumina kuchikombero nsonda ansondo inga mwiyanzi sebonoti yakumakoko
twatindiswe twinda kubiha sena tohikuti jakuhutura muntu kuyandaleza akuyanda simukopo nyina inga lusalaulo luwakokoti ndiyakunkha kujuru pemusa leza tajengwi walo ulanga chiri mu moyo wa muntu mebo buyaluhiborwa mu baibele ndilijisi makoko buyo aya akatuzunda mwati namundunda muli chihibu ya ajano ja musamariya mubotu te wakahuna muntu pachikombero nyina ngoba kali kuide kuinda ino nakamba kuti tali mwanangu tena atakajana kulumbu kulireza ono baibele lijibika antangarara kuti muntu oyu wakachita kapotu aswebo ono mumukwachitwa pegwa muntu mujala ono busamariya bubotu pobuyandika awa tohi nchamupedereza gumbera amazuba ulajana wakupamba bana besu wakamaniha hapo makupandika mbubakati uzulwa tahali alubeta neriya wakanyamuka kati asosere chishu anu kwakapa kunyamukira limwe nonzupo yamuka mambo andi musiye amibuyo eyi wakusanguna ino kaambyoka kuti kulira kwa ngoma ndupambo kaamba nzi uwapiri muchipalo echi gotonde yatwambo tukuzula kuti tachizulide kuyabuyo kuchikombero pere michito njihutura muntu mubuyo watatu sena ulashoma kuti neriya thakali kuyanda kulera monga gopatwambo chokakira nancho zuminina mubuyo wane neriya thakali kumuyowaleza sena ulazumina na gwaka kamakani aya gopatwambo gwiminina mboyeya nonzupo yamuka mambo atukakuswangana ali mwihuikiipola muchiparo 5 mbobo